Şimdi sırada Ozan'la Havadan Doğadan. Günaydınlar. Günaydın. Nasılsınız efendim? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Koşturmaca bizde. Aynı bildiğiniz gibi gene mikrofonun başındayız. Evet, dışarıda karla karışık yağmur mu var yoksa sulu kar mı var? İkisinden biri. Yani Şey evet, var. dün yani söylediğim gibi zaten hani bizim özellikle bu Çorlu civarı, işte Çerkezköy, hatta Saray'a kadar, Tekirdağ, işte Marmara Yerisi. Tabii bizi dinleyenler bütün Trakya olduğu için bazı ayrıntılı da böyle bir şehir bilgi de vermek istiyorum. Kar yağışı görülmüyor ama hafif hafif böyle havanın çok artık soğuk olduğu için sıcaklıklar dün gece 1 dereceye kadar düştü. Belki sıfırın altına biraz daha düşseydi işte biz de biraz kar görebilecektik ama yani zaten tahminlerde belliydi. Öyle çok aşırı bir düşüş beklenmiyordu. Ama ancak çok çok yoğun yağışlardan sonraki geçmiş olsun diyelim Edirne halkına çok ciddi bir su baskını yaşadılar. Yaklaşık 100-150-200 kilogram metrekareye olan yağışlardan sonra. Onun üzerine de dün gece kar başladı. Bugün Edirne beyaz. Kırklareli beyaz. Yani o zemin böyle çok fazla bir kalınlık yok ama o bölgelerde zemin beyazladı karla beraber dün gece. Bu Demirköy tarafında işte biraz daha ıssınancılarda kar yağışı devam ediyor ve oralarda tabii yani 10 santime kadar yükselmiş durumda kar kalınlığı. Yani çok artık böyle kar özleyen, ben kar görmek isteyenler o tarafa gitsin diyorum. Bizim bugün rüzgar çok etkili zaten. Çok kuvvetli bir Poyraz var. Bu zaten istedilen sıcaklığı da oldukça düşürüyor. Yani 2 derece 3 derece normalde hani bir montla falan üşümeyeceğiniz sıcaklıkken hem birazcık nem hem yağış hem de aşırı kuvvetli bir rüzgarla beraber çok çok soğuk. Dün gece herkes fark etmiştir yani ne oldu böyle bir soğuk var mı diye. Hatta bir kar fırtınası gibi bir soğuk vardı. Bugün de devam edecek bu şekilde. Yani üşüyeceğiz. Çok sıkı giyinelim. Çocuklar çok sıkı giyinsinler. Şal, şapka, eldiven. Çünkü değerler de düşük. Rüzgar da var. Rüzgar böyle sert esmeye devam edecek. Edecek tabii. Bugün, yarın yani bu 2 gün daha bu şekilde sert esecek. Sonra yavaş yavaş hızını azaltacak. Böyle hafta sonuna doğru daha sakin. Gene biraz soğuk ama yağışsız, sakin bir cumartesi pazar bizi bekliyor. Onu da şimdiden söyleyelim. Hani havada herhalde büyük ihtimalle güneşli olacak. Böyle bir yağış beklenmiyor. Ama bugün ve yarın havada böyle tek tük kar görebiliriz. Ara ara işte karla karışık yağmur gibi yağışlar olabilir ama zeminde bir birikim olmayacak. Onu net söyleyebiliriz artık. Yani yerde okul tatili gibi durumlar olmayacak. Ama kar çok özleyen, görmek isteyen hani Vize, Saray üzerinden böyle devam edip Demirköy tarafına gittiği zaman orada güzel bir kar var. Önümüzdeki hafta artık yavaş yavaş şekillenmeye başladı aslında. Önümüzdeki hafta hava güzel başlayacak. Ona ayrıntıları anlatırız. Yani bu 2 günü biraz üşüyerek geçirelim. Ondan sonra ayrıntılı tahminimizi gene yaparız. Çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Ozan Bey çok sağ olun. Gerçekten vermiş olduğumuz tahminlerle beraber bizler de böyle bir beklenti içine giriyoruz ya da girmiyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da bizleri kırmadınız. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler. Sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Evet.